Hey guys, welcome back to my YouTube channel, James Langnepo Vlogs. Non neli kedo ladak Sovailangso along si dolo yo. Sovailangso si pini nanglitum aphan nangpaklangpo pini a-vlogs abang ke, mate pini a-video abang ke. Langtha nanglitum tame non nelitum kelutji lake arlo an si lutpo don marlitum. Wall kaselam sitame langme vek anjo don marlitum. A-post tin along si, a-post tin along sitame arnam abong krok bongchin selam rep mate bi rep amat chelangme vek anlo. Lasi nanglitum sitame ladak an nangpale sitame vang sitame nangjui sitame don marlitum vang longle pupe. Nanglitum jongsi bangso adim an nanghumriji mate nangpaleji ning hang pulote la kedo adim lake dak Baithalangso arai matlo, Hongkram pen Baithalangso adak. Non neli sitame arlo an nangpon-ikpo. Do. Arlo anlo lake. Do, langme vek an don marlitum. Kangni athak paka paka yo. Adim abang ke langmesenlo, puvoiphit sitame, lahai keter, lahai abang chelanglo dak lo yo don marlitum. Lahai abang ke, lahai abang ke kove athik kohi abang thok si nangji ponlo, ladak asimai methang alongri longpat, methang adim. Ladak sitame langme vek. Adim pu sitame kejui adim lo, badu te nangjui me mate nangjui long. Lasonlo pulote methang chelanglo dak lo don marlitum. Lasi badu non sitame lason abang klemkledet nangji. Methang adim, methang havar pulote kaita chepangthir ver nangji. Ko-an ma kangthir la-anlo kedo me. Mate la-anlo kachelang me. Jongsi non lason keter lapu koichucha mate kangthok ai-hui pulote chelanglo dak lo. Okay guys, non neli nangpaklang ponji lake, ladak nangpaklang ponpo yo. Arnam ahoton. Arnam bongkrok mate hoton. Langme vek anlo, adim abang a-place. Lapen ladak abang pangthirjir pensi bi nangji kai pusitame methang alongri, methang longpat, mate methang adim. Lasi ladak abang kai sitame patertedet nangji. Langme vek an mate alon dovek anjo don atum. Lapen chorolo neli subscribers do-an aphan sitame. Lapen nanglitum sitame neli video along nanglangdun ver pon nanglitum sitame chorolo. Lapen jongsi bangso video langmesen pulote please pen share ik tha. Dak abang ke boha adim lo, mate kesang adim lo, kangni adim lo. Lasi ladak a-Sovailangso adim jongsi methang jongsi pangthir ver pulote chelangmepik hangjang po don marlitum, kangthok. Mate kaphi ingtap lason abang adet nangpo, athema ladak ke ili Arnam kedo adim lo, Sovailangso pu adim. Ningkan asek pini phongphong ladak program sitame bi. Lapen non ningkan hini ningkan thom ladak Sovailangso along program sitame neli kethekdun longle. Hemphu aser bongkrok, hem hem Arnam, Hemphu Arnam. Nongjang, Talawir, Angkang, Sarjon Sonse, Pinchong Pinthi, Ahemphu Arnam. Lahai adim abang, methang alongri longpat mate methang adim aklong pat ingthok thedet si kemiji don marlitum, badu le klem punon sitame chelanglo dak. Lapen ladak saikhi sailang abang do pulote chelangmepik hangjang po. Lahai karkok karphek abang kaike mat sitame do pulote methang ansi si chelangmepo. Lahai bun bhora haihui pusitame arkok le bar le pulote chelangmepik hangjang po. Inut duty klem abang dun nangji palo don marlitum. Alote chelangmepik anpo. Adim abang langmepik anlo. Arnam anglong anlo Sovailangso. Arnam anglong lo don marlitum. Chorolo don atum, nanglitum sitame apor chipi pen neli video along kecheng pen kejut an nangkelangdun apot lapen jongsi labangso adim langmesen pulote please pen like, comment, share ik tha. Jongsi nanglitum jongsi neli channel along kevang milang te subscribe ik tha. To tangte pini a-video mate a-vlogs abang ke lapu-an ington ponlonang mate pajut ponlonang. Mo next a-vlogs along le chetong thulonang don atum, dome thakme, kurvangthu.